Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар! Беҙҙең Аманаттың Яҙыл да бүләк от розыгрышын үткәрәбеҙ бөгөн, менә бөгөн үткәрәбеҙ. Һеҙҙең менә күҙең алдығыҙҙа, менә ҡарағыҙ, менә беҙҙең төп приз ул велосипед. Велосипед кемгә эләгә икәнен беҙ лототрон ярҙамында эшләйбеҙ. Беҙгә лототронды өрөлдөрөп сығарыу өсөн ярҙамға Наил килде. Наил ул уҡыусы малай, шуға ул Һайла, беҙҙең еңеүсене һайлаясаҡ. Беҙ нисек эшләнек? Менә һеҙ ебәргән бөтә квитанцияларығыҙҙы, кем электрон ебәргән, баҫтырып, нитеп, менә һәрберһенә номер ҡуйып сыҡтыҡ. Һәрберһендә номер тора менә, кемнәр ниндәй номер килгән. Ә монда, менә ошонда. Беҙ менә шул номерлар баҫтырҙыҡ менә. Менә беҙҙең 91 ҡатнашыусы, 91 ҡатнашыусыға менә 91 номер. Шул номерларҙы хәҙер Бөкләйбеҙ ҙә ошонда эсенә күмәкләп ташлайбыҙ. Ташлайбыҙ ҙа, өрөлдөрәбеҙ ҙә, күп кенә итеп өрөлдөрөп, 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 шунан Наил беҙгә бер номерҙы һорап сыға. Шул номерҙы һорап сыға ла, күрәтәбеҙ, күрәткәндән һуң шунан һайлап алабыҙ. Шунан беҙ әйтәбеҙ, кем еңеүсе булды. Шулай итеп башланыҡ. Әйҙәгеҙ, ошонда ҡарап ҡуябыҙ ҙа, матур итеп йомарлап мынаның эсенә һала башлайыҡ. Ә был менә беҙҙең лототрон. Бүләк от. Башланыҡ. Күренә монда нимәләр? Әйдә. Наил, шулай итеп алаһың да, шулай итеп бөкләйһең һәрберһен, шулай итеп нык итеп дүрткә бишкә бөкләйһең менә шулай итеп. Эскә ташлайһың тагын. Менә номерлар китте. Теген һәрберһен айырым. Һәрберһен айырым ҡуябыҙ. Эшләгән өсөн аны бутап алабызмы, бөтә номерлар күренеп тора. Күренә бит бөтә номерлар, шулай бит. Бөтә номерлар бар. Менә был һыҙылган, нимә өсөн һыҙылган, белһен өсөн. Былай әйтһәң 99, былай әйтһәң 66. Шуға бына шул аҫларына һыҙҙыҡ. Ә то кем 99 килеп сығыр, бәлки нимә, былай гына беленә. Шундай һандар була. Сөнки һеҙҙең квитанцияларҙы тығып һалһаҡ, анда квитанциялар төрлө размерҙа, уларҙы артыҡ белеп булмаҫ тип уйлайым. Шуға менә һәр бер номерҙы шулайтып ҡуябыҙ. Бер кенә алып яталар менә. Шулайтып бер бүгәбеҙ, ике бүгәбеҙ, өс бүгәбеҙ. Һәм улар бөтәһе лә эстә берешә. Кемгә бәхет тиер икән? Кем быел йәйгене велосипед, аманаттан велосипедында йөрер икән? Миләүшә, әйҙә ярҙам итһен дә. Бөтәһе лә күреп торһон. 91 ҡатнашыусы, 91 ҡатнашыусының араһында кемгә бәхет тиер? Ҡарап торабыҙ төрлө-төрлө яҡтан, бөтә Башҡортостандан. Рәхмәт һеҙгә шул аманатҡа тоғро ҡалғанығыҙ өсөн. Өс пар кул 91-дә эшләгәс, һәр беребезгә утызышар килә. 30, 30 номерҙы бөкләбеҙ. Сығарабыҙ да. Һәр береһенә эшләнгән катланмаһын өсөн матур итеп. Спорт лотогы һымаҡ шариклар булһа, тағын да ҡыҙығыраҡ булыр. Беҙ 91 шарик таба алманыҡ. Шуға һатып ҡына беҙ шаҡмаҡлар эшләйбеҙ. Һандар күренәлер һеҙгә. Ышанам күренер тип. Так, и салып бөттөк мына унда. Хәҙер Миләүшә крупным планом күрһәтәйек тә. Күренәме өҫтә ятҡандарым? Быны ябабыҙ. Бына улар өҫтә хәҙер бына тәгәрәп йөрөйләр. Ҡайһы һан ятҡанын берәү ҙә белмәй. Нимә ятҡан. Бөтәһе лә бер иш. Шуға хәҙер Наил өс алға ла, артҡа ла өрөлдөрә лә, шунан бер номерҙы өрөп сығара. Наил, хәҙер һинең эшең. Тағын берҙе өрөлдөр инде алға. Өрөлдөр, өрөлдөрөп ебәр ҙә өрөлөп тик торһон. Бөтәһе лә буталып бөтһөн. Эсендә уйнай биргәс. Тортлата һымаҡ. Хәҙер тағын һолаҡайға тағын өрөлдөрәләр ҙә. Өрөлдөр, өрөлһөн. Өрөлһөн. Өрөлдөрө. Хәҙер нимәһен крышкаһын өҫкә ҡуй, өҫкә ҡуй ҙа. Хәҙер былай ҡулларыңды күрһәт. Мында ла юҡ, мында ла юҡ. Булды, мына ул бала кешенән алдырға булды. Балалар журналы булғас, бала кеше. Хәҙер матур итеп ҡулларыңды тағын бер күрһәт тә, ас та и һөрөп сығар бер номерҙы. Күренә мында? Бер генә номерҙы ал, бер генә. Бер генә ал да, хәҙер шуны ас, экран камераға күрһәт тә, ас шунда, шунда ҡаратып, ҡаратып ас. Ас, ниндәй номер эләкте икән? Кемгә велосипед эләкте? Велосипед эләкте нисәнсе һан? 70. Тиҫкәрегә. 70, 70-кә эләкте велосипед. 70-ме? Әй. 70. Күренәме ҙур? Әй. Evet. 70. Башҡаларына 70-те менән һал. Ә 70-те эҙләйбеҙ, шунда ҡарайбыҙ. 70 кем икән 70-нсе номер беҙҙең? 70, 70, 70. Аһа. 70 беҙҙең бына бөтә мәктәп менән яҙылғандар. Бөтә мәктәп менән яҙылғандар ҙа, бына улар список менән ебәрҙеләр беҙгә. 70-нсе һан Шириазданова Альбина Илнуровна. 2013 йылғы һыҙыҡай отто. Списоктан тыш, уларҙың бына артҡы яҡта күренәме? Әйе. Артҡы яҡта ул квитанцияларын ебәргән. Квитанцияларын ебәргән. Так. Альбина Шириазданова. Так. Абдрахманова, Абузарова. Бына квитанциялары. Баязитова. Шириазданова. Так. Ишҡол ауылынан. Так, Шириазданова. Ҡайҙа икән ул? Бына бөтә квитанциялары быларҙың килгән. Шариазданова Альбина. Мынаның квитанцияһы икенсе ярты йыллыҡҡа яҙылған. Ишҡулова тигән. Ишҡулова был беҙҙең Урамы. Ай, урамын. Урамы. Адресы инде. Ай, ай, ниндәй район әле был? Был Әбйәлил районы. Әбйәлил районы Ишҡол ауылынан Альбина Шариазданова велосипедлы булды. Альбина, велосипед һинеке. Ура! Афарин. Афарин. Мына список менән килгәндәр. 70-нсе номер. 70-нсе номер. Мына тағын бер тапҡыр күрһәтәбеҙ. Мына беҙҙең һан ҡуйып сығылған бөтәһен мына. 55-тән 70-нсе мына Шариазданова Альбина Илнуровна. Мына ул 70-нсе номер. 70-нсе номер. Мына төрлө-төрлө нимәләр, номерлар был яҡта. Башҡалар тағын да яҙылығыҙ, икенсе йыл 2023 йылдың икенсе ярты йыллығына тағын үткәрәбеҙ. Бәлки һеҙ оторһоғоҙ. Һау булығыҙ, уңыштар һеҙгә.